Ka jeno ke kopa o bua le wena ngwana monna. Wa bona ha o le monna mabitso a wa maka a mabedi. Wona jwale ka dutse le wena finele tjena mabitso a wa mabedi. Jwalo ka ke le thuso motaung mabitso a mabedi. Jwale bophelong ba o lokela ho sebetsa hore ha o fihla lebitso la bobedi o bole hantle o bole tjena. Ske wa bantate ya tenang bana, ske wa bantate ya tena le ditloholo. E tla ra ditloholo ditla di moetetse mona o bontso o tla ka le botlolo la bile tshwantseile mona o sa tsebe taba tsa hao. Bona tshwantse o sebeletse lebitso le la o jwale o ntate moholo. O kgona ho phela hantle o ska tla lapeng ka tamati tse bodileng hore le wena o tsebe ho ja hantle o ja mona jwale o so le ntate moholo o dutse hae o iketlile. Go bona pitso itshebeleditse ntho ke neng ke bua ka yona wena DK ya hore ha o le monna sebeletsa lebitso la hao la bobedi lena le o tlang o bitswa ntate moholo ka lona mohlang pitso e leng jwale ntate moholo ya felletseng jwale hantle o tlo dula lapeng ditloholo tsa hae di tlo ja monna di tlo thabela le o ya ho ntate moholo bana o tla ba na le tšhelete a ba jesa ntho e ba e ratang ya ileng a isebeletsa ka ra dipuo tsa maAfrika Borwa tse neng di sa ahe tse ding tsa tsona empa o la sebetsa hobane o na tseba goal ya hae a ba tswa nthong ne le mokwetlisi wa naha jwale o buile ntho e kgolo o na tseba mo a yang sepheo sae o na se tseba ya tao re hloka ho tseba sepheo sa maphelo a rona o tlo bone ha re ba le katleho maphelo qetile ditaba ke a le bongwanana Semohe mo mamedi a rateang jwale ho hang e tlo ba ntate moholo wa bo ya phelang hantle le ditloholo tsa hae le gona ka mona ka tlung e tla ba bophelo bo botle go re letsatsi le letsatsi ya pitso e tla ba Christmas o sebeditse monna pitso sebeditse modimo o etse hantle monna o sebetsa jwalo o sebeletsa lebitso la hao la bobedi hore ha o so fihle man mo bana ba o bitsang ntate moholo ba se ke ba tshaba o tla ho wena ba se ke ba tshaba re ha bana ba tlile ho wena ba ya sekolong hoseng bosiu o rwale di slipper o di thatele ka kobo hore o kgone ho fihla fridging o tswe ho ja dijo tsa bona o nwe di yogurt tsa bana o tsama khore mona o entse dieta tsa dikobo jwale o entse dieta modimo ana o file monyetla wa hore o sebetsa modimo ana o file monyetla hore o sebetse a o file matsoho a o fa mahlo a o fa kelello a o fa maoto a o fa le molomo hore o tsebe ho bua ana o file kelello o neile yona hantle hore motho ke eno ke mo fa kelello ha kopana hlo ha kuli ha jwang ke eno tsamaye sebetsa bona pitso monna pitso o sebeditse o qadile tlase kwana moshimane a wa fihla mono fela o khoro ka sefofane ya ba o so fihla mono ibile ntwa jwale ho etsala jwang ho tekwa tafole morena jwale o teketse tafole jwale hore o ile o sebetsa mane jwale o ile o tsa mabobo moshe baneng ba tsa mateng pitso ha bane ba lata bana ba Israel o lo tsama mo he jwale pitso bone ntho tseno kaofela bo bone le mane mo baneng ba khetse Joseph teng go lakaletsa mahlono no monna pitso man monna o sebetsa jwalo batho ba tshwanang lona ba etsa hore re sebetse ka thata lo feta